Tuni nisim 26 Lhaphul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Manipur Police hi thahat be cheh force khat hisan ding akingaito e. CM Khemchand bulletproof gari jaona in Advanced Vehicle 477 CM in flag off abol tan ahi. Militant in neipi iti dan a Manipur a Deputy CM kihisah ham? Apanmun kiladoh hen tin akisam tai. Meitei te toh Naga kipumkhom in Kuki hon amat milham gup mudoh dingin protest akibol tai. Social media a communal post 5406 amel hetdoh hi toh kilhon a post 3200 vel akiladoh tai, page 187 chule account ho jong block kibol tai tin DGP Rajiv Singh chun aphongdoh tan ahi. FIFA World Cup 2026 Spain test squad akiphondoh na a chun Real Madrid te player khat cha ana jao tapon ahi. Natoh kilahna dinga examination center CCpur le KPI a akipeh in candidate hon exam apetan ahi. Boina um jeng jongle Manipur Government Social Welfare Department a natoh kilahna written examination center Churachandpur le Kangpokpi a kipeh in hiche mun center kilah candidate hon lolhing tah in exam chu apetauvin ahi. Exam chu May nisim 24 Sunday nikho a ana kibol ahi. Boina um jeng jongle government development le recruitment toh ho bol lou thei hilou. Kangpokpi, Senapati le Ukhrul district ho a center akipeh in candidate 200 langin examination apeh in ahi. COCOMI te bike rally bol chu KHRC in Kuki community henga target akibol e tin adeilouna aphongdoh in ahi. Hichan chu hi tunlhah thusoh ngaiju muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.